Jadi leubeh göt tatanyong bak Teungku Agam aju leubeh göt neupeutrang nyang leubeh trang. Nyang ban supaya nak geuteupeue lé ureueng Aceh uroe nyoe. Damé nyan beutôi-beutôi ipeugöt lé para-para penjilat jih, para-para pengikut NKRI nyan kan, uroe jih muprang, ipoh banda geutanyoe, ipoh ulama geutanyoe, hana iboh yum geutanyoe, ka meunan. Leubeh dipeuarti Pancasila jih ngon geutanyoe, ka meunan. Uroe nyoe ka teubukti kan, ureueng Aceh saboh-saboh dipoh. Ya, ma langkah göt, nyang seulôn, ya, leubeh jeulaih lom Teungku Agam. Göt meunan. Agam, watèe dan teumpat keu droeneuh. Göt, terima kasih keu Teungku Om. Meunyoe ureueng Aceh jih, bansa Aceh han jeuet peugah damé, nyan kon damé, di meunyeurah payah kheun. Jadi, bèk sempat lagèe keujadian di populer bahasa GAM. Na ureueng Aceh sampoe ngon uroe nyoe geupeugah GAM. Pane na GAM, Wali hana geupeugah GAM. Wali geupeugah Aceh Merdeka watèe geuproklamirkan 4 Desember 1976, ka 48 thôn nyang ka leupah. Kon GAM Teungku, nyang kheun-kheun GAM nyan Soeharto nyan. Maka nyang meunyeurah nyan keulompok Soeharto. Di menyusup dalam Aceh Merdeka. Jadi limong droe ureueng Helsinki nyan, nyan GAM seumpalan. Nyan nyoe rekam leubeh göt. Yue ju bak awak nyan. Jadi uroe nyoe mulai dari peukheun wali nanggroe dalam nomenklatur sipa-i. Nomenklatur muphom kan? Bèk lôn peujeulaih sampai kata-kata kali. Ya. Karena di dalam nomenklatur hierarki kekuasaan Aceh Merdeka hana wali nanggroe, nyang na wali negara. Nanggroe nyan anak negeri arti jih. Negara nyan komponen di dalam sebuah negara yang terdiri dari wilayah yang berdaulat. Terjadi dari saboh pemerintahan yang sah diakui di dunia internasional. Nyang geukheun state of the state. Jadi nanggroe nyan anak negeri. Bèk lagèe akai Ali Hasyimi. Sama nyang merubah Aceh menjadi nanggroe Aceh Darussalam nyan Ali Hasyimi jameun. Ha, jadi Teungku nyan, nyan awak Lieh Leubo Soekarno nyang kheun presiden seumur hidup ijih cit. Ali Hasyimi nyan Teungku, ulama lé peugah lé Teungku, lé ureueng-ureueng fanatik buta ya Aceh. Abu Dobrik nyan peugah ulama. Padahai pane lé kaplat. Meugeuteupeue sapeue dan tentang sejarah peradaban Islam. Tiba-tiba ka sekongkol lagèe nyan ngon Soekarno ka geujak meunyata droe. Tapi han jeuet geujok negara Aceh, han jeuet geujok hukum Aceh, han jeuet geujok, ha, konstitusi dan institusi negara Aceh dan wilayah Aceh kepada Soekarno. Sabab Soekarno hana hubungan sapeue di Aceh. Keu ata ma dan ata nek Soekarno Aceh nyan. Jadi ureueng Aceh nyan beujeulaih watèe peugah ba BMEF nah. Jadi hareuem bagi bansa Aceh kheun damé. Tanyoe hana toleransi ngon pencuri. Hana mungkin tanyoe tameudamé ngon pencuri tamong lam rumoh geutanyoe. Namphom lé. Ka taulang-ulang ka meureutoh thon ka. Apa ka? Ka meureutoh kali, meuribèe goe kata-kata ka. Sabab ka meuthon-thon tapeugah tanyoe. Ha, peu kheueh lé neudeungoe hana neupeungoe, keu bahasa Aceh. Peu kheueh hana neumuphom atau neuulok-ulok neupeuke. Bèk kheun damé, han jeuet kheun damé, hareuem bagi bansa Aceh kheun damé. Sabab itu hana damé ngon pencuri, hana damé ngon tikoh. Ka muphom lé. Pakon kheun damé uroe teupeu ureueng droeneuh? Dasar jih peue that kheun damé. Tameudamé jeuet ngon adoe ngon aduen teuh tapeuraih harta pusaka. Meunyoe na dua boh leumo saboh kaméng, tameudamé, bèk sampai tiaplah kaméng na saboh. Meunyoe leumo kira saboh sapo. Mang kaméng nyan kiban nyan, oh kaplah. Kan lagèe nyan jih ngon syara, keuneuk cok keudroe keudeh bang, hana peue-peue. Ilôn jeuet leumo mantong saboh. Nyan pih meunyoe na péng lôn, neuk cok keudroe nah dari ah. Nyan kheun damé. Ureueng Aceh uroe nyoe ka beunang até, ka gabai até, karena ka ipeubangai, ka dirhah utak lé doktrinisasi Pancasila, geureuda beurhala nyan. Nyan nyang peungeut bansa Aceh nyan dingui lé sipa-i nyang mija krông, nyang meulimbot-limbot, nyang jak sikula bak sipa-i nyang profesor doktor, nyoe keuh nyoe lawan peujuangan uroe nyoe di Aceh. Jawa nyan keu lawan bansa Aceh. Jawa nyan dari jameun dipakai Marsusi kheun. KNIL, Koninklijk Nederlands Indisch Leger bahasa Belanda. Hah? Teuntara Hindia Belanda nyang dingui lé Belanda Jawa. Bèk hana empat, Maluku, Manado, Madura, Bali. Namphom. Baca sejarah. Jadi watèe tapeugah nyoe na ileumèe. Bèk hék teuh tapeugah. Damé, damé, kiban damé. Kon damé, kiban cara meunyeurah. Jeuet baru taceuta. Kemudian damé, damé ngon bui teugok nyan. Na ureueng damé ngon bui tamong lam lampôh. Hah? Peue bahasa lôn pakai lom? Nyoe luwa nanggroe lôn hana pakai bahasa Aceh. Sabab tiep uroe lôn peugah bahasa Inggris ngon bahasa Belanda. Kadang bahasa Flamengo, meunyoe lôn jak u Belgium, u Belgia. Ha, meunyoe meurumpok awak Perancis, bahasa Perancis, sabab warga negara Belanda nyan harus jeuet limong boh bahasa dunia. Perancis, Jerman, Spain, Spanyol, Inggris, bahasa Belanda tiep uroe kan. Bahasa Cina pih payah meurunoe, bèk peungeut di Cina. Bahasa Jepang payah meurunoe, bèk peungeut di Jepang. Payah meurunoe bahasa Jawa, neutrom awak-awak muka bakso ya ceh. Ah, beugara-gara Jawa, sie nyang ka habéh ureueng Aceh ka jeuet keu Jawa, ka pakai seh dong. Nyang inong-inong sarong jaroe gaki sipa-i mulai bupati, gubernur, na ipeugah lom bahasa Aceh. Nyan iji nyan, manusia jahanam man. Karena ingkar kepada nèk ngon ma, hana ipeugah lé bahasa ma. Nyan haram jadah nyan, payah. Nyoe buleuen puasa tapeugah haba, tanyoe harus talawan ngon keuzaliman. Tapi keuzaliman awaknyan secara softly, cukup lembut cara imé. Ipeubloe agama. Lé teungku-teungku Pancasila nyan. Lé gam-gam Pancasila. Lé santri-santri Pancasila. Lé awak-awak politikus Pancasila. Nyan hana lé akidah awaknyan. Islam jih nyang peureulèe taragukan lé geutanyoe. Hanjeuet seutôt nyan, hareuem seutôt. Karena awaknyan hana tunduk dan patuh kepada perintah Allah dengan hukum Allah. Tapi jih hukum ngon hukum Pancasila nyang ipeugèt lé Soekarno. Nyan biadab geukheun. Pakon jeuet kreueh tapeugah haba? Hah? Teuma ureueng laén hana jiteupat. Ci-ci yue ék sigoe ketua partai lokal jeuet, partai nasional jeuet, atau rektor Unsyiah jeuet, rektor swasta jeuet, atau soe rektor nyan. Komentar nyang peutra kontribusi jih. Sehingga jih lahé di Aceh, meudeh di Aceh, pajoh ata Aceh, pakon jih ka jeuet keu pancuri Jawa. Sabab rata-rata peunjabat sipa-i mandum pancuri. Pakriban cara modal 25 miliar, iék bupati, ha? Gaji 3 juta 800 gaji pokok, tunjangan 25 juta ni cuma-cuma keunan. Rumoh lagèe istana u Bibi Raya tu, hana lom keureuja, kana rumoh Bibi Raya. Nyoe kan dipeumpeuen lé Jawa nyan, ipeulara padum droe supaya dipancu perjuangan. Tapi beuneuteupeu, hana peunjajah nyang dipeucaya keu aneuk jajahan jih. Nyang mandum lumo-lumo Jawa nyan kheun wali. Lumo-lumo Jawa nyang dingui lé Jawa nyan akan disie teungoh bak uroe mameugang. Nyoe pajan uroe mameugang? Kon beumakna isie ikoh daku keu. Hana ipeucaya. Dianggap nyan kaméng congèk. Aceh nyan ka dianggap tong broh lé Jawa nyan. Jadi nyang meugantoe broh. Broh barô lawét nyoe, pada uroe ka ilantik. Tanggal 12 Februari. 12 Maret nah. Sorry. Ha. Mandum broh barô. Tinggai peutahôi itot iboh. Hana yum bansa Aceh bak bijéh blah di laôt nyan. Karena awaknyan pih hana ipeuyum di Belanda jameun kan. Menyangkut dengan penyerahan kekuasaan oleh kelompok limong droe pengkhianat perjuangan di Helsinki, hana peureulèe lé tiap bahaya hana dan hana hubungan sapeue pih ngon perjuangan Aceh Merdeka. Nyang berarti lagèe tapeutupat tikuh maté lam rumoh. Cok, tasoe lam plastik, sipak luwa atau lam tong broh. Hana jeuet hak tinggai tikuh dalam rumoh geutanyoe. Na muphom, bahasa analogi, bahasa umpama. Nyan tikuh maté dianggap. Oh, peukara jih na kantô uroe nyoe, na gagah jih dijaga lé teuntra sipa-i, dijaga lé polisi sipa-i, dijaga, hana urusan. Tapi marwah jih hana seubatas saboh jamok jih. Neuteupeue jamok? Jamok watèe ipoh lé ureueng, hana yum jamok nyan. Dan jamok gohlom pernah dituntut ureueng poh jih. Meunan keuh asèe-asèe nyang keureuja bak Jawa nyan. Pakon jadi jeuet kheun asèe? Ambek takheun tatunyok nan ureueng, bèk, nyan bèk. Soe mantong nyang meurasa keureuja bak Jawa, berarti asèe Jawa atau lumo Jawa, titik. Hana peureulèe tabahai nyan, sabab kon urusan tanyoe. Karena cita-cita perjuangan Aceh adalah, ha, usé penjajah, peutreun bendera jih, peuteubiet teuntra jih. Nanggroe hana tapeudong nanggroe tanyoe, nanggroe kana. Nyang peureulèe tamita perhatian internasional, pengakuan pemerintah Islam Aceh. Negara Islam Aceh, titik. Nyang jeulaih, awaknyan status jih awak-awak keureuja bak Jawa nyan, nyang lam miet Jawa, penjajah geukheun, lagèe awak Aceh jak u Malaya. Lôn ulang-ulang adanya. Meunyoe neujak ateueh nan sosial visa meuteumé ateueh nan keuputusan region Asia, one month visa ikheun, sibuleuen visa nyan sosial visit visa ikheun.